Kek mi yediriyorsun? Kolinin içine at parçalardan. O beğenir. Öyle bekler mi? Yiyorlar mı? Sen de mi yiyorsun? Sana sonra alırız. Evet, kutunun içine doğru. Bak, diğeri hiç yemiyor ama. O görmüyor mu? Sen de onlarla mı yiyorsun? Yok. Hadi at. Diğer köpeğe de ver. Bak, elini böyle yap da senden elinden alsın. Deneyelim mi? Ama çok kötü. Çok kötü. Ama şoma oldu. Biraz yaklaş. Kutuya doğru yaklaş. Kutuya. Kutuya doğru yaklaş. Kutuya doğru yaklaş. Baktım. Evet, kutunun oraya var. Oraya var. Kutunun oraya. Hadi tutuyor. Elini ısırmasın sonra. Benim ısırmasın da. Sen de mi yiyorsun? Yok, bir aldım diye. Ama elini dokunduysan yeme, tamam mı? Köpeğe dokunduysan. Dokunmadım. Evet, atlayacak birazdan. Kutuya at, kutuya çabuk. Oraya yaklaş. Baba tutuyor. Bitti mi? O da dök. Kutunun içine dök. Evet, çok güzel. Sevindiler mi? Öyle bak. Evet, şimdi bir kanalımızın reklamını yap. Bıcık TV'de bugün köpeklerle oynadık da. Bıcık TV. Babamla köpeklerle oynadı. Taşı attım, yakalayamadılar dedi. Hı hı. Ondan sonra bak göstereyim. Evet, göster. Yakalalar. Görüyor musun? Yakalamıyorlar. Onlar daha bıdık. Burada yakalayamıyorlar. Büyüyünce. Baba Babam. atlarla oynamaya bak. Elini uzat. Elinde kek olduğunu zannetsinler. Onlar. Hadi uzat şimdi şunu. Dokundun mu? Kuyruğuna dokun. Güzel mi? Sevimli mi hayvanlar? Yattı mı oraya? Saklanıyormuş o. Köpek. Hadi bunlara birer isim koyalım. Birinin adı Karabaş olsun. Şuna da Bir de Sarıbaş olsun o zaman. yok öyle deme. Bu arada Zuma olsun. Bu Zuma arada olsun. Kağıt. Bir rakip, biri Zuma.